tere ka minu poolt. Ja jätkuks Heiki raamatule. Nii kui see poelettidele jõudis, lugesin ma ka selle läbi. Minule meeldis lisaks sellele pildimaterjalile ja sellele laiemale osale just faktid. Noh, mul üldse meeldivad nagu numbrid. Ja see on natukene nagu sissejaotus ka praegusesse teemasse ja Heiki eelnev raamat Eesti argielu, mõistmaks üldse selle pesuruumide olemasolu, pesemist ja kõike muud taalist. Et kui aastal 1913 oli see Puisi talu esimene, siis, kus siis arhitektiga lasti talumajale projekt teha, siis selle esimene maja, kus oli tehtud ka vannituba ja WC projekti järgi. Kuigi 10 aastat hiljem ei olnud seal ikkagi WC ees. Ja 1920. aastal oli käimlaid Eestis hoones sees 14,4% elamustest, mida on päris vähe. Ja saunu oli 64,1, kus siis ülejäänud pesid, kus nad käisid. Noh, võrdluseks 22. aastal oli Tallinnas veevärk ühetuhalisest elamist ainult 4,5% elamustes ja käimlad majas 37 ja vanni 17,5. 29. aasta talundi annete kohal oli puurkaeva näiteks 8% elamutest. Ehk siis laias laastus üks kolmandiku oli see majapidamiste osa, kus võibolla oli mingine käimla WC või midagi muud taalist majas sees, aga ülejäänud neil ei olnud mitte midagi. Ja algselt ei ole ka need planeeritud enamus neid hooned, millest me räägime talumajades, üldsegi pesuruume. Ja noh, ütleme niimoodi, et kui 29. aastal oli keskmine talumaja suurus 75 ruutu, siis täna on keskmise eramu suurus 165 ruutu. See on kaks korda rohkem. Ja siin 75 ruudusesse nüüd ära mahutada üks pesuruum, mida pole kunagi seal olnud, on üks paras kunsttükk. Sest et noh, kui ma vaatasin selle aasta nõustamisi, kus ma olen käinud, siis ainult 21% oli juba mingine pesuruum tekitatud oma elamisse. Aga ülejäänu ei olnud. Noh, ühesõnaga, tööpõld on lai. Ja noh, loomulikult, et nõustamise poole küsitakse ennegi ikka need majaomanikud, kellel on see küsimus, et nüüd tahaks midagi teha. Aga ma arvan, et paljude majade puhul ongi see, et tegelikult põlvkondade vahetusega või omanike vahetusega tulevad ka suuremad uuendused. Nii, aga millest me üldse täna räägime, on see, et kui üks pesuruum vaja teha, on väga palju erinevaid teemasid, millele peab kõik mõtlema. Üldse kuidas planeerida, missugust konstruktsioone teha, mis on ohud, kuidas siin ära paigaldada moodsad kommunikatsioonid, mis on nagu tänapäeva mõistes normaalsed asjad ja üldse milline nad annab välja ja millist sanitaartehnikat valida, kas vänn või dus või dusinurk, noh, ohte ja võimalusi on. Et ma täna keskendun, üritan ära anda edasi erinevaid konstruktsioone, erinevaid lahendusi ja näida, kuidas siis mina oma talus nagu tegin. Aga lõpp niimoodi otsustamine ikkagi igal peremehel omale. Ma küsiks siin kohal niimoodi, et kui palju teil on praegu päevakorras, et tahaksin teile pesuruumi teha? No ikkagi päris palju. Ja alati on see küsimus, et kas ise teha või tellida see töö. Aga võibolla mõistategi päeva lõpus, et ise ei taha teha või tahaks teha, siis ikkagi oluline on see, et kui sa oled tellija, siis on oskust küsida ka õiged asju ja sa saad ka õige asja. Kui sa ei oska küsida, noh, põhimõtteliselt ta on autot. Noh, midagi. Ütleme niimoodi, et nõukogude ajast sapakas on samamoodi auto, aga võibolla täna mõtleme mees koodast. On ju auto, aga ootused on hoopis teised. Ehk siis tuleb küsida väga täpselt detailselt ja loodan, et see annab teile natukene siis seda juhatust. Aga kes ma üldse olen või miks ma siis nagu räägin, et jah, 4 aastat tagasi ostsime meie endale saarvatalu, mida on esmakordselt mainitud kirjalikult kusagil aastal 1730 või sealkandis Põlva maakonnas, Põlva vallas, Ahja jõääres. Tegemist oli jõuka taluga, parematel päevadel oli seal kusagil 100 hektarit haritavat maad. Talukompleksi kuulus sepikoda, praegu on säilinud vana viljakuivati viljaait.
siis üks ait, kus on ka jääkeldar alles, puurkaev, siis on ilmselt 30-ndatel tehtud, saun ja mõned teised hooned veel, hävinenud on mõned laudad, tõllakuur ja sepikoda. Ja noh, see annab ikkagi päris nagu suure talu. Et noh, lappasin minagi neid taluhäärberi raamatud kunagi selle pilguga, et tahaksin talle midagi sihukest. Vaatasin seda talu siit samast Tallinnast, et noh, ilus koht tahaks küll minna, aga liiga suur, liiga kallis. Aga kui paar aastat hiljem olime ise seal Põlvamaal ja hind oli kolinal kukkunud, siis edasine protsess juba läks väga libedalt. Ja kodusadamas olemegi nagu kirjeldanud või kirja pannud seda kogu seda protsessi, sest et mind alati huvitas see, et kuidas nagu asjad nagu peaks nagu välja nägema või mis seal sees on. Et kui lugeda enamus blogisid, siis noh, tegin seda, tegin toda. Minu esimene haridus on majandus, aga suurest soovist ikkagi endale maja renoveerida. Tuli aru saamine kunagi hiljem, kui oli aeg edasi õppida, et noh, jah, ega majandusharidusega nüüd päris maja renoveerimiseks teadmisi ei ole ja läksin uuesti teist kõrgharidust omandama ehituse valdkonnas, et saada teadmisi. Ütlen on ka lihtsamad moodused osalt leedes. Konsulteerida teistega, pidada nõu, et ei pea nii kaua vaeva nägema. Ja kõik need 4 aastat on kirjas, et see on nüüd see võimalus, kuidas ennast teostada. Aga kõige esimene küsimus ongi, et kuhu panna nüüd siis see väikene pesuruumikene. Kõnemelt 3-toaline talu, kui meil on see uus asuniku talu, väga raske on kuhugi enam majutada. Saafrid on see enamus, noh, ütleme esimene valik. Minu puhul, siin on 2 joonist, väga võibolla sigrimigri midagi aru ei saa, on siis see, et see oli esimene algne variant mõte, et teeks oma vannitoa niimoodi siia mõnusalt välisseina, vannist näeks õue ja noh, siit oli mingi sein maha lõhkuda, siit sein maha lõhkuda, teeks tehnilise ruumi siia, teeks teise WC sinna. No, meie otsime juulikuus, see on võibolla kusagil niimoodi juulis, augustis joonistatud, aga noh, ütleme nii, et septembris ehitusloa sisse ja täna pigem läks see variant töösse. Ehk siis planeerimise käigus võivad need mõtted muutuda ka väga palju ja see on täitsa okei. Ja lihtsam on kõik asju läbi mängida paperi peal, kui hakata ehitama ja avastada, ups, ei sobi. Ja minu lähtülesanne oli siis põhimõtteliselt selline, vana köök. Ja teeme siia keskele selle. Miks? Sellest ma räägin pärast. Aga kui vaatada seda vasakpoolset pilti, siis noh, siin nagu oleks mingi jama, siin nagu oleks mingi jama, pole nagu väga vigagi. Täitsa kõbe, et võiks ju seda sama seine kasutada. Krohvi maha võtad, no siin on pragu sees, siin on pragu sees, no siin on ka mingi pragu sees. Ja olles töötanud erinevatel ehitusobjektidel mõisete keskaegsete hoonetega nii edasi, võin öelda, et kui te näete krohvis väikest pragu, siis taga on seal suur auk. Kui te näete mingit hästi pisikest pragu või mitte, no siis seal ikkagi mingi jama tavaliselt on. Siis tegelikult on see, et kui hakkate mõtlema, kui on mõelda enam koht, kas saffer või kuhugi hoonesse sisse või üldse juurdehitus teha, on alustada sellest, mida te tahate nagu teha ja kuhu te tahate nagu panna. Et tushinurga puhul on siin minimaal mõõdud antud, et kui teil on kardinaga, siis piisab põhimõtteliselt 900-400 mõõdud, et jääks kuivetamisruumi tushinurgaga on natukene rohkem vaja. Kraanikausil, et oleks ruumi keerata, on mingid põhimõtteliselt minimaalmõõdud ja WC-põttel samamoodi, et sa ei tunneks, et sa oleks kusagil seljas. Miks ma ütlen, et sanitaartehnika alustada planeerimist on see, et kas te reaalselt saad aru, kuidas mahub see tehnika sulle sinna ära, kas sul jääb ruumi keerata sinna ja võibolla peaks üldse kuhugi mujale planeerima selle. Sest et kui ära ei mahu, ega hiljem on ikkagi väga raske ümber teha. Et ja sanitaartehnika järgi tuleb kogu torustiku dimensioneerimine ja planeerimine, mida nii kui nii küsitakse. Ehk siis WC-põtti puhul, kas ta on alla jooksuga või taha jooksuga. Suur vahe, kui kaugele tuleb panna see trapp. Kas trappi tahad pikka trappi, lokaalset trappi, mis on selle toru läbimõõd? Kõik need detailid tulevad nagu juba eos nagu läbimõelda. Ja üldse häbi asi ei ole see asi läbi mängida. See on siis minu tushiruum kusagil 3 aastat tagasi või tänaseks, ei 4, jah,
kui olin selle esimese seina maha võtnud, kui te mäletate, siin oli üks sein. See sein oli selle koha peal. Ja ega need praad olid sellepärast, et millegi pärast oli seina fundamendiks lihtsalt palk. Ega see palk ikka jooksul mädaneb ju ära. Ja kui ma sellel nagu läbi mängisin ühel õhtul, kui olin ära pannud vann siia, see kraanikaus siia, tussinurk siia, veetsepad siia ja siin oli vana sein uksega. Ma sain aru, et natukene jääb kitsaks, et ruumi oleks vaja rohkem. Muidu on nagu liiga kompaktselt kokku pressitud. Ja selle läbi mängimisega ma tegin selle seina veel 15 sentimetrit laiemaks, et saada lisa ruumi juurde. Et selleks ongi hea nagu läbi mängida. Kui teil on teisel korrusel vaja ehitada omale tussiruum või pesuruum, tihti lugu, millega unustame ära, suur avar ruum, paneks sinna midagi paika, aga viimistlust kihit olevad juurde ja kõige nõmedam on see, et kui vetsupatt on ilusti olemas, vaata, siis algul ruumi on, aga viimistlust kihit olevad sinna kõik ära, lööd pea ära. Ehk siis pane kas või suvaline epsitükk, et tajuks seda ruumi kubatuuri, kui palju ta läheb väiksemaks. Ja miks ma ütlen, võimaluse välis seina vältida, niiskustehnilised ja külmumisohud oleks see, et kui on võimalik vältida, siis pigem väldid seal. Ja kui seal on vann, siis arvestada ka teise WC-ga, sest et kui keegi tahab dušial käia või vannis, siis selle aja jooksul ülejäänud pereliikmed tahavad samamoodi kasutada WC-ed. Et kui on võimalik, siis planeerida kohe seega siis kisse. Ja tegelikult oma olemuselt vannide vahitamine on hoones tehnosüsteemide muutmine kõik muudaline ja projekti nagu koostamine, aga kõik asjad oleks ka kirja panna, paperile ja joonistada. Et mina esitasin oma projekti kusagil, mis oli oktoobri lõpp, ja enne kui veel omavalitsus kokku läksid, esitasin oma projekti, see mana omavalitsuse käest ahjavallast veel oma loa kätte ja hakkasin toimetama. Mis on seinakonstruktsioonide puhul oluline jälgida, on see, et siin on üks graafik, mis on võetud maailu mõttes isekliima aruandest ja kuidas seda mõista. Erinevatest hoonepunktidest on mõõdetud niiskussisaldust ja mõnes kohas võis olla see 80% ja rohkemgi. Ja ütleme nüüd 20% ja ülespoole seina nagu kõrgusest läks alles puidu niiskussisaldus selleks, mis on ühe puitkonstruktsiooni loomupärane niiskussisaldus. Eks siis 15-16% peaks olema see materjal, mis te panete ka seina, kui ehitate maja. Ehk siis alumine raie kord juba põhimõtteliselt võib arvestada, et tegelikult oleks vaja nii välja vahetada, see üle kontrollida. Üldlevinud põhjus on ka see, et fundamendid on katki, kas nad on ära vajunud või on mingid praod sees. Ja suurest niiskuskahjustusest on tulenemad ka mädaniku kahjustused. Mina endale maja ütlesin, siis ma teadsin alati, esimene alumine palk tuleb nii ära vahetada, sest et suure tõenäosusega on kahjustada saanud. Teine asi, kui seal on vene ajal pantud ruberoidi, siis täna see on sellest järgi jäänud põhimõtteliselt küpsis. Võtad kätte, pudiseb käe vahel ära ja see ei tööta enam. Segu oma survetugevuselt on ka oluliselt nõrgem, kui on täna mõistes betoon, nii et tasub üle vaadata. Ja kui alumine osa on ära vajunud, siis on ka üleval tekinud mingid vahed. Ehk siis sealt vahelt puhub külm sisse, et talle seemine... Mardipäev võisin öelda, et mul varbad külmetavad, sest et kodukabinetis oli palkseen nagu vaba ja puhkus niimoodi läbi, et panin pildid jälle, panin kampsuni selga, ikka oli külm. Läksin, võtsin vildirulli, toppisin tundajaga seina soojemaks, hakkas küll soojem, sain kampsuni ära võtta. Muidugi kas see, et tegin tööd või oli siis see, et tegelikult hakkas nagu parem. Ehk siis püst, lõiked, nurgad, kõige suurem koht, kust puhub alati nagu läbi. Ja erinevad liite kohad, just fundament ja palk on need üldlevinud kohad, mida tuleks nagu vaadata. Ja tulebki selles mõttes kandada nüüd korda teha ja kontrollida üle kõik seinad. Siin on siis minu nagu see alguskoht, mis ma näitan. Siin kohas oli
nii-öelda siis 70-ndatel ilmselt tehtud sellele majale nii-öelda tuširum. Seal oli mingi alus kompku, sein oli kilega üle löödud, ma ei tea, kas see kile oli enne või pärast sinna tulnud, aga et selle tulemusena see sein oli kõik mäda. Siin augus ma korrisin kõvasti välja rotti ja hiirte pesasid. Nad olid sinna palkseina sisse pesa teinud. Ja noh, ega vahelaest ei olnud ka mitte midagi järgi jäänud. Ja ega selle seina peale ikkagi tegelikult ehitama ei saa hakata. Tuleb veel rohkem nagu lammutada. Ja noh, lammutasin nii palju, et oli üks maja keskel üks suur auk. Ja ka siseseina fundamendid tegelikult paljuski võivad olla kehvas seisus. Ka need tuleb üle kontrollida, kui võtate kasutada selle siseseinad ja välisseinad. Miks on nüüd fundamente läbi üle kontrollida, ma mõtlen selles mõttes, kui seal ei paista mingid pragusid või noh, väga suuri vajumisi ole, siis väga paljud närilised tegelikult tulevad fundamendi vahelt ja fundamendis sisse. Maal olles tuleb närilistega arvestada. Nistise üle ka ümber. Ja siin on see vana seinakontuur, võtsin ära ainult lahtised kivid. Siin need alla mõned suuremad kivid, need, mis ei kõlvand on siin, tegin tasanduse, valasin raudbetoonist ühtlase vöö. Ülenud seina osa on siin fibotaldmikust ja niimoodi see mina omale uued seinakonstruktsioonid. Aga no, millist nagu valida? On nüüd dilemma. Muinsuskaitseametil on majaomanikule näitis juhendine ilusti materjal olemas, et kuidas nagu teha. Põhimõtteliselt tee üks karp maja sisse. Oluline, et säiliks õhuvahetus olemasoleva seina ja uue seina vahel. Ja omavahel seotuksest. Ja põhjendus on see, et tegelikult muinsuskaitseline tarind on nii palju väärtuslik, et seda mitte nagu lõhkuda ja tekitada neid täiendamat nagu ohtu. Mulle see lahendus väga palju ei meeldi enda mõistes, sest et jällegi see on äriliste asi. Kui see õhuvahe jääb selle välisseina ja uue seina vahele, siis ka see vahe tuleb kindlasti saada näriliste kindlaks. Ja ka ülemine osa. Närilised ronivad sulle igast võimalikust kohast. Muidu nad ronivad sulle siia seina vahele, teevad siia pesa, närivad selle kõik nagu ära ja loomulikult nende krõbin no, sellest ei saa üle ka ümber. Siis on üks võimalus on see, et mõtte kohe, aga no, paneks siis karkassi välisseina soojustas natukene seest poolt ja mis seal ikka. Siin on nüüd teine uuringust üks näide, kui võeti vist kuus seina juppi, prooviti seest soojustamist 5 sentimeetrit villaga, rooplaatidega ja nii edasi. Ja siis vist pooltest aastat hiljem see lahti tehti, siis oli ka selle villaga soojustamisega näha konkreetselt hallitust juba selles palkseinas. Ma ei saa siit täpselt selle joonise pealt aru, kas siin vist ikkagi on aurutõkke paber, et villa ei satuks seda niiskust. Aga teine asi jälle see läbipuhumise küsimus, kui need palgid on tihendamata, siis tekib see potentsiaalne kastepunkti oht ja jälle külm ja soepind saab kokku ja tulemus on nagu no, üks täiendav nagu oht. Et pigem seest mitte soojustada on alati soovitus, aga nagu me teame, ega me kõik ehitame niimoodi juppi kaupa. Ennem tahaks seest korda saada, siis kunagi võib-olla väljast jõuab soojustada. Et noh, on nagu murekoht. Siin on üks nüüd täide osa näidis vana maamaja käsiraamatust, mille autor on Joosep Metslang. Konkreetselt selle lõigu autor peaks olema Targo Kalamees, mis on näidanud ühe võimaliku lahenduse, kuidas võiks olla siis lahendatud pesuruum. Ehk siis ikkagi palksein, jätta õhk vahe ja eraldi karkass. Ja siis siia kütte kaabel. No, see lahendus mulle nüüd ka nagu värisele meeldi jälle see läbipuhumise küsimus. Mina isiklikult, kui ma seda kaaluksin, siis ma võib-olla selle läbipuhumise osas tihendaks ära ja võib-olla tõmbaks ühe kihinaga siia krohvi, et ei puhuks läbi ja las siis see õhk sealt liigub ära. Tsementkiud plaat no, ka nüüd küsimus, teine on Fermatsil kipskiul plaat, variant on erinevaid, aga see elektrikaabel on puhtalt siis nagu niiskus alandamiseks, ehk et kui tõstad temperatuuri, alaneb ka niiskus.
siis klassikalised teised alternatiivid, mis on tehtud, siis ongi võtta fibosein või ehitada karkasssein. No, ma ütlen, põik karkasssein on pigem siis, kui kasutate Fermacell kipskiud plaatimi. Ja Fermacell kipskiud plaadi puhul on toote juhendis kirjas ongi, et puit karkassil ehitada. Et Fermacell on väga tugev ja niis, kui selle natukene rohkem nagu vastu pidada. Aga tegelikult oluline osa on see, et hüdro üleskeeramise osa jääb nagu kivi pinna peale. Ja kui kogu hoone tarindist on nagu see märgruum eraldatud niiskustõkkega ja hüdroalisatsiooniga, siis tegelikult selle villa aega kiviga ei tohiks mitte midagi juhtida, sest niiskus ei saagi seda välja sinna minna. No, tegelikult enamus ikkagi teeb karkass seina, tavaline kipsplaat, 66 karkass, vill vahele ja jälle kipsplaat. See on siis see, et kui tal on nagu siseseina osa, kui nüüd välisseina panna, no, on teine küsimus. Oma olemuselt annab see sein 46 detsibelli kätte, mis ei ole üldse halb tulemus. Ja ütlen niimoodi, et kõikide luusarendus või oluliste rekonstrueerimisel on valdavalt selline seina lahendus. No, fibaseina puhul siin ma tooks välja need detsibellid sinna näha, et kui palju seda on. No, miks ma räägin nendest detsibellidest? On see asi, et kui me vaatame seda, mis on siis õhumüra nagu levimine ühest ruumist teise, 43, 47, 50, 52, no, mis nad tähendavad. Põhimõtteliselt on see, et olmemüra tavaline on 40 detsibelli helisagedus. Mõõdukas vestlus 50 detsibelli, vali vestlus raadio 70 detsibelli. Eks siis, kui sul on märgruum, seal taga on magamisruum või muutavalist, no siis muutuvad need detsibellid oluliseks. Võimalusel tegelikult on see, et magamisruumide taha mitte planeerida seda asja. Mina ise valisin endale lõpuks just magamisruumi ja vannitoa vahele Fibo 5 puhtalt detsibellide pärast. Fibo 5 kahelt poolt krohvituna 49 detsibell, plaadid sinna juurde ka. Nii et noh, ta peaks seal üle 50 sel juhul nagu tulema. Ja siseseinad, nii-öelda siit tegin ma Fibo 100-ga. Ma ise mõtlesin kusagil siukese ladumise pealt, miks ma küll seda mõtlesin, andis ikka nii rumale mõtte peale tulla. Aga siis tuli meelda, et ma tahtsin sinna kivi laduda, et jääks nagu ruumi võimalikult palju siis sellele kivile ka laduda ja koridori nagu käimise ruumi. Miks ma ei soovita seda Fibo 100 mm panna? Sinna sisse kommunikatsioone panna on peaaegu, et võimatu. Kui sa lõikad kas või ühe toru kanali sisse, aga toru on ise 20 isolatsioon ka, lõikad sa pool läbi, tahad teisele poole elektrikaablit panna, siis tegelikult see väga palju jää. Fibo no, 300 mm on väga raske nagu laduda. Põhimõtteliselt ma sain laduda ainult ühe ringi, sest et, no, ta ei jäänud nagu paika. Panid 150 paika, jäi kohe paika. Ja selleks need postid siin ongi lihtsalt, et ma panin siia juhtlatid, mille järgi ma sain hoida ja panna raskused peale. Algne mõte oli see, et no, kui me ostsime juulikuus, saime kätte, et aasta lõpuks võiks vannituba valmis olla, aga aasta lõpuks oli seis selline, et ei paisnud kusagilt veel vannituba. Ja alles aprillis sai siis nüüd nii kaugel, et karp sai valmis ja et see ei oleks nii väga kole, siis ma lihtsalt krohvisin ühes kihis lihtsalt krohviga ära ka ja tänasin enda sellisel kujul lihtsalt üks kiht krohvi. Ja, ma arvan, et saate hakkama, et sa pärast järgi vaadata. Eks siis tegelikult mina valisin niiskustehniliselt lõpuks kõige ohutama lahenduse. Ma tegin ühe maja teise maja sisse. Sel juhul on kogu niiske ruumi seinatarind soojas keskkonnas ja ei ole seda ohtu, et torud võiks ära külmada, kui mingi jama on. Tekiks kastepunkti kuhugi seina, siis ees soojustamine või topeltkarkassid ja nii edasi ja nii edasi. Ja nende näriliste pärast oligi paljuski tegelikult see, miks ma valisin selle Fibo, sest et noh, ütleme niimoodi, et kui külmaks läheb, siis käib kassiga meil võistlus, et kes saab rohkem hiiri enne jõule kokku korjatud, kas mina või tema. Et iga päev saab vähemalt nagu kumbki ühe, et noh, neid tuleb sinna. Ja kui nad sinna kipseina sisse lähevad, noh, väga nagu ei meeldi.
Oleks ma teinud karkassina, kipsina, noh, hea mõelda, et noh, päevaga valmis, okei, tegelikult nädalaga oleks valmis saanud ja olekski võibolla jõuluks valmis saanud, aga ei tahtnud. Ja noh, tegelikult oli ka see, et siin oli ju vahe sein ja kui palju ta oli seal tagant, kui palju ta see kandva funksiooni on, ma ei tea, sellepärast läks ka see Fibo 5 sinna tagasi, et tekitada see osa. Ja mitte kandev osa siis sai Fibo 3-st ja 100 mm, sest tegelikult nii väikse kõrguse puhul oleks piisanud ka sinna vahe siin kandvasse osasse Fibo 3-st. Et see aga noh, ütlen jälle, et minul oli puhtalt siis selle hili pärast. Ja planeerimise aluseks oligi tegelikult see, et ukse laius, tussinurk ära mahtuda, WC pott, minimaal mõõdud ja niimoodi ma sain ka omale ruumi nagu selle laiuse. Ja siis, noh, seda pidi pikkuse. Ja nii pidi oli vann ära mahutada WC pott ja see mõistlik vahe kaugus. Et nii need numbrid sinna kujunesid. Kui karp on valmis, ega siis tuleb põrand ka kuidagi teha. Siin on nüüd lõige minu hoone projektist välja võetud. See on see vannitoa osa ja kogu maja puhul olen mina arvestanud küll, et mina teen põranda küttel, betoon põranda, sest et esimesel talvel veebruarikuus oli mõnusat talve ja kui ikkagi iga kahe nädalaga puud said otsa, siis said aru, et noh, ikkagi väga katlekütja ei viitsi nagu olla. Ja kõik on nagu põrandeküttega ja kui summa summaarumilt vaadata, siis kui sul on maja 164 ruutu suur, siis seda ei küta ühe küttekehaga ära, et sul oleks sinna vaja kahte ahju, pliiti, maasoojuspump või keskküttesüsteem, noh, need on need valiku nagu küsimused. Ja kui teil on tegelikult vannituba või märgruum, siis see põrand ikkagi planeerida betoonist. Ei soovita noh, ütleme need alt tuulutatavad põrandaid ja need asi eriti esimese korrusel küll teha ehk siis puit, plaat ja siis põrand peale. Ja kindlasti põrandasse panna ka küte. Mina tegin topelt, on elekter ja on veesikandjal torud ka. Ehk siis kunagi perspektiivikalt, et saaks need vesipõranda küttel. Aga mitmetel projektidel, mida olen ehitanud, on näha olnud ka topelt süsteemi. Ehk siis suvisel ajal töötab elekter ja kui kütteperiood hakkab, siis keskküte läheb taha vesikandjal küte. Ja mul on kogu aeg küte taga, ka suvel põranda küte. Ta on võibolla küll madalamal, aga lihtsalt see mugavuse tunne ja ruumitemperatuuri nagu alandamiseks. Ja soojustuseks sepp 100 või tihedam ja minul on veel siukene asja, et mina olen savise pinna peal. Keskelt läbi ma kaevasin välja umbes 70 sentimeetrit ja 90 sentimeetrit puhtast põrandast on praegusel ajal lainetab minul vesi. Ehk siis kusagil siin soonis võib minul olla vesi ja killustik 100 mm või rohkem on osad selle kapilaanis kui seda tõusu alandamiseks. Ja teised, ma tahaks näha närilist, kes närib läbi sellest killustikust ja tuleb mulle siin epsi pesa tegema. Ma loodan, et ei tule. 300 mm liiva või kruusa, ehk siis liiva kapilaarniiskuse tõus ongi niimoodi, et kusagil seal ülemises piiris ei tuleks see vesi enam ära tulla. Kile ja eps. Ja selline põrand on tegelikult päris hea soojus juhtimisega. U-arv 0,18. Ehk kui me räägime, Pirete räägib pärast edasi järgmisel teema KredExi nõuetest, siis KredExi nõuetel on ette nähtud ka põrandatarindile, välistarindile soojusjuhtivused ja sellise näitajaga mahub sinna nagu sisse. See on nüüd näide ühest ehitusobjektist Ahja mõis, kus meil oli küsimus see, et siin kas panna styrofoon või EPS 120, seal oli üks nõue veeauru difusiooni tegur soojustusmaterjalil 2% või madalam ja see EPS-100 jäänud välja, EPS-120 oli piiri peal, me saime seda alandada. Ehk siis noh, nii väiksed detailid on, millega projekteerimises mõeldakse, et see asi läheks nagu paika. Ja kui on nagu väga liigniiske pinnas, siis see on nagu oluline. Ja kui on soojustusmaterjal märka all, ega siis ta ju sooja ei hoia, juob see ka betoonini.
Et ja kui teil on põranda küsimus, et teisele korrusele tahaks teha pesuruumi või vannituba, siis on see, et siis tihti lugud plaat ja siis hakata siia plaati. Ma mõtlen, mingi OSB plaat või tsementkiud plaat või fermatsel. Ma pigem ei soovita. See on nüüd näide ka ühest hoonest, kuidas oli teisele korrusele ehitada pesuruumi ja ikkagi tuli betoon kiht kallete andmiseks ja sinna peale tuli hüdro. Miks mulle ei meeldi need lahendused, kus on see, et teeks nüüd siis, ütleme, näiteks kipsi peale on ka lahendus, tõmbad sinna hüdro peale ära ja hakkad plaatima. Meil oli Tartus kunagi sõpradega üks äge korte, kus me elasime. Kui mina tulin Tallinnasse ehitust õppima, kolisin välja, mõni aasta hiljem, kui külla läksin, siis vaatasin tussel, et mingi plaat on lahti, et küll nad ilmselt nagu teavad. Kui me sisse kolisime, siis alumised naabrik kolisid ära. Mõni kuu pärast seda minu viimast külaskäiku pidin nad välja kolima, sest et alumised naabrid tulid külla tagasi oma koju üle mitme aasta ja kõik nende uhke mööbel sisustus oli läbi vettinud, sest see põrand oli katki. Ja see vannitoa põrandast kõik see tussel käimise vesi oli rahulikult ladisenud alumisele korrusele. Aga kedagi ei olnud, keegi ei näinud, pole nagu küsimust. Eks siis tegelikult betoon on nagu selline viimane nagu kaitsekiht, ta on oluliselt nagu tugevam. Isegi kui sul läheb see plaat katki või vuhuk annab läbi või mis iganes, siis see aitab nagu kompenseerida seda osa. Ja kaldeid on ka ikkagi kuidagi vaja nagu anda, oluliselt lihtsam. Minu lahendus lõpuks sai selline, et jah, siin ikka kile on alda, on läbipäistiv kile, armatuurvõrk, 150-150 silmaga, 8 mm paks, põranganda küttetorud, 20 mm läbimõõduga, elektriküte on see orants, 180 kW. Kui palju elektrit võtab, praegu eraldi mõõtet ei ole, aga ma arvan, et mingi paarkend eurot võib olla selle kulu küll kuus, sest et tegelikult täna on see ruum ka keskel, hoone nagu selles osas, kus nagu püsivad nagu kütet ei ole koridori osas, et ta kütab ikkagi päris nagu palju. Ja armatuuri kandurid 20-25 ja betoon kiht 120. Kui me vaatame betooni nagu erinevad kasutusklasse ja asukohti, siis igal armatuuril on ette nähtud vastavad klassile siis ka see kaitsekiht. Minimaalne kaitsekiht on kahekordne armatuuri paksus, ehk siis 8 raud, 16 on miinimum see, mis peaks olema see alumine äär. Ja kui me sealt hakkame nüüd kihte võtma, 20-25 kandur, 16 metall, 20 põrandaküttetoru, põrandaküttetoru peale peaks jääma 30 mm omakorda kaitsekihti, siis tegelikult ongi niimoodi, et nibin-nabin 100 mm sisse mahub ära. On olnud objekte, kus on teise korrusel nagu valamine ja me ei mahtunud ka selle 100 mm sisse ja me pidime põranda konstruktsiooni viima 110-120 mm peale, sest et lihtsalt meil ei õnnestunud kõiki need kihte siin ära pakkida. Et 80 mm põrandat põrandakütte toruga põhimõtteliselt on nagu võimatu ja vannituppa ei lähe väga palju betooni, et see on täitsa okei planeerida sinna. Teine asi on see, et kui põranda alla kõik muutavalist läheb ka meil ju kuhugi venna veedurud. See on siis näide minu sellest keskmisest osast, see on siis vannituba, siin vahel on tehnoruum ja see on see teine WC. Need kõik korraga ma ehitasin nagu välja. Valdavalt 16 mm läbimõõduga torustik on see, millest piisab. Tussile ja vannile panin 20, aga see väga palju efekti ei anna, tegelikult 16 ilusti piisab. Oluline on torustike puhul see, et torustik oleks isoleeritud, kas siis eelisoleeritud torud või ise panna peale kõri on sinine ja punane, niimoodi kõridega torud. Nende mure on olnud see, et neid müüakse 50 meetriste rullidega ja tihti 50 võib-olla ühel majal ei lähegi vaja. Aga tagantjärgi mõtlema oleks võinud seal ühe rulliga osta ja oleks oluliselt lihtsam tulnud, hinnapoolest väga vahet ei ole. Ja lahendasin kogu oma veesüsteemi kollektoriga. Ehk siis iga tarbija on eraldi kollektorisse ühendatud ja vannitorud on põrandas, mingid jaotust on veel põrandas ja natukene on seina peale ainult siin tehnilises ruumis. Ehk siis need kasutatavad ruumid vannituba, teine WC ja köök ei ole ühtegi toru nagu pinna peal nagu raha. Ja iga toru puhul on oluline ka see, et kui ta seina peal, et tuleb ka kinnitada vastavad
toru läbimõõdule materjalile on ka kinnitussamm. Et alati objektil peal põhimõtteliselt võitles sellega, et torumees ikkagi vaataks, et kui sul on nagu 16 mm toru, siis tema paigaldussamm, kinnitute paigaldussamm on 120-150. Noh, nemad panevad 2 meetri peale. Näed, pane siia juurde. Ja soovitan kasutada ühe tooti materjali. Ma võtlen torustiku, segistikanne, liitmike kõike. Noh, uponoori vaamin on kindla peale nagu minek. Mina olen kõik asja teinud uponooridega ja pressliitmikega. Rendist saab võtta tangid või selle käristi. Ja see kulu ei ole väga suur. Et, ja mitte ükski toru, mis ma olen pressiga teinud, ei ole hakanud lekkima ja toimib. Et, on ka teisi odavamaid, aga kui ise nagu teed, siis noh, pigem soovitan eelistada vähe nagu kindlamaid variante. Ja noh, lõpuks ongi nagu see, et see on siin minu kollektor, ehk siis iga tarbija eraldi, mida ma saan kinni keerata. Torud on isoleeritud, kandurid ka olemas ja toimib. Mida ma ei soovita kindlasti teha on see, et osad liitmikud, üks variant on nii-öelda keeratavad, lükkad toru sisse, keerad nagu mutrivõtmega kinni. Neid mitte kasutada, noh, nende nagu oht lekkida on ikkagi oma jagu, et ma laiutin selles ruumis kasutasin ka ühte, noh, tilkus, ei saanud kinni. Ja nende hind nüüd võrreldes pressliitmikega ei ole nüüd võrreld palju odavam. Et pigem rentida need tangid ja kasutada pressliitmike. Ja see pruun asi, mida te siin näete, on meie puhas vesi. Kuna meil on raud, mangaan ja karedus väga tugevalt üle piir sisalduse, siis põhimõtteliselt kaebus mul ujub raud ringi korjel abidega kokku. Et selline pilt tekib paar nädalat pärast filtrivahetust. Kanalisatsiooni puhul on oluline see, et WC-pott noh, on 110, magistraalid 110, aga minimaalne toru läbimõõt, mida panna betooni alla, on 50 mm. 32 toru ei pane betooni sisse. Kanalisatsiooni kõige olulisem funksioon on see, et ta peab olema ise puhastamisvõimega. Ehk siis, kui tal on liiga väikse läbimõõdega toru, siis tekib see ummistuse oht. Ja ta ei suuda ennast nagu ära puhastada. Siin on kraanikaus. Kuni kraanikausi põranda ääreni tuleb mul 50 toru. Põranda ääres on üleminek 32, sest et kraanikausi sifoon on 32 ja sealt see vahetatav osa on siis ainult väiksema läbimõõduga. Ja kui ta tuleks seinast, noh, siis tuleks seinast samamoodi 50 üles ja põlv esimesest kohast, kus sa saad nagu üle tulla. Siin on 75 toru, sest et minu trapp nõudis 75 kanalisatsiooni toru. Mõnel juhul on olemas ka 50, ehk siis oluline jälle teada, millist trappi te tahate. Kui suur on tema trappi nagu toru läbimõõt, tema enda mõõt ja muud asjad. Oluline, millega peab arvestama, on kalded. Ehk siis, kui sul on sõltuvad turu läbimõõdust 50 toru 2%, 75 1,5 ja 110 1% siis langust. Noh, põhimõtteliselt torumehed panevad niimoodi vaatavad, et noh, loodi mull on seal selles noh, ülemises nagu ääres siin, käib küll. Aga kui sul on 5 meetrit toru, siis põhimõtteliselt kõrguste vahe peaks juba olema 5 sentimeetrit. See hakkab nagu mängima sellega. Mina lõikasin nendega natuke näppu sellega. Ma räägin seda pärast poole, miks. Teine oluline asja on see, et WC-potis, kui tuleb toru alla, teha kohe alla kukkumine ja siis minna õige kaldega. Niimoodi, et paneks suure lauge kaldega, ei tohi, siis see paksem asi jookseb ennem ära, tähendab, vesi jookseb ennem ära, aga paksem nagu jooks paigale on ummistamisena koht. Ehk siis kuhugi on mõistlik näha ette ka avariitrapp, vannituas alati ja ka tehnilises ruumis, et kui toru mingine nagu lõhkeb, saab kuhugi ära joosta. Isegi kui sul on tussinurk, vann või mis iganes, siis ikkagi planeerida selle trapp sinna sisse. See trappi kulu on nii minimaalne, aga üks veeavarii ja need kulud on kordades suuremad. Et on olnud mitmeid objekte, kus on ilusti tussi, ruum ja kõik muud oleline.
aga trapp ei ole ja päris kulukas oli vahetada seal neid duši nurkasid, sest nad kogu aeg ladisesid ja põrand oli märg, aga veel ei olnud mitte kuhugi minna. Ja alati peab arvestama ka tuulutusega, mis peaks tulema enne viimast tarbijat. Ja üks asi, millega, mida ei taheta, nagu ma ei tea, kas nagu siis, millele ei pöörata tähelepanu, on vundamentist läbiviik. Meil on kahte liiki vundamente tavaliselt maamajadel, maakivist või paekivist. Paekivist saate läbi puurida, teemalt puurimisega väga ilusti ja puurimine on igati korrektne lahendus. Aga maakivi puhul, võib puurida, aga väga kalliks läheb, sest et ega teemalt puur seda maakivi ei võta üldnõudes. Ja enamelt ikkagi võetakse need kivitsed välja, toru sisse ja valmis. Torumees läheb minema. Ja kes augu kinni paneb? Kui jääb see suurem auk sinna sisse, okei, jääd liiva täis, tundub kõik hea okei. Aga tegelikult nende kivide vahelt on võetud omavaheline side ära. Kui ennem siin toetus selle kivi peal, võtame selle kivi, et torus ära panna, siis aja jooksul tahab ta ikkagi järgi anda. Paigaldase juhendi järgi tegelikult korrektne lahendus on see, et sellesse läbiviigu torusse toru panna hülsi, metallhülsi, kui metall ei ole halvemal juhul, kas või 160 toru ja jääb ikkagi paigaldusvaru või see vajumise varu. Ja see ümbrus valade betooni täis. Betoon läheb ilusti sul nende kivide vahele ja jääb see jäikus ära. Et valdavalt probleemid, mis on seotud fundamendiga, kui on nagu suuremad varingud, on tegelikult paljadel hoonetel ise inimeste poolt tekitatud. Ahja mõis oli kõige nagu suurem objekt, kus me 133 meetri ulatuses tegime kogu fundamendi uuesti tugemdamisime ja varandasime. 30 aastat olid probleemid ja ma mõtlen, peaasjalikult olid sellepärast, et 80-te keskel toodi sinna kõvasti torustike juurde lampkastid ja kus olid näha kõige suuremad läbivajumised või avariilised kohad, olidki tegelikult läbiviikudest, mis olid jäänud siis nagu tihendamata ja parandamata. Ja sealt need mured algasid. Ja eks ma räägin, et ma lõikasin selle kanalisatsiooniga näppu. Lõpuks ma pidin siia EPSi sisse panema oma suuri torusid, sest et see on esimese kihti. Sest et fundamendi ma tegin ennem ära, kui kanalisatsioon tuli tehtud. Ja siis nagu enam need kõrgusid nagu paika ei läinud, et hakkad suure urraaga tegema, aga paperi peale ei olnud kirja pantud ja esialgne koht, kus ta pidi tulema, muutus ka kanalisatsiooni paigaldamisel jooksvalt. Et lihtsalt endale on see lisatööd siia ja liikselt palju. Ja see siigiri migri on siin siis ajutine osalt ja osalt ka püsiv torustik kollektorsüsteemile. Elektri osas, see on siis näide minu elektriprojektis tugevool, põranda kütte, kontuur, kütte juhtimine jäi ruumist väljapoole, programmeeritav taimeriga kütteregulaator, kui elektriarve üks kuu oli niimoodi väga suur, oli lihtsalt sunniga see rattaga, kus keerad numbrid peale regulaator. Siis vahetasin selle välja, programmeerisin nagu kella ajaliselt ära, panin öisele tarbimisele. Ma ei tea, kas ilm läks soemaks või midagi muutalist, aga elektriarve järgmine kuu oli 50 eurot madalam. See programmeeritava seinatermostaat maksis ainult 32 eurot. Nii et tasub nagu panna, eriti praeguses kontekstis. Eraldi grupis, mis ma mõtlen nagu kaitsmeal, on vann, valgustus, tugevool ja küte. Tegelikult, kui te kogu mu eramu elektriprojekti uuendate ja uute, et siis praegu on nad nii eramutes juba lekkevoolu ja rikkevoolu kaitse all ja need tuleks nagu eraldi nagu ära lahendada ja need asjad pannakse kõik eraldi. Ehk siis ühte gruppi või ühe juhtmeotsa panna vann, valgustus ja edasi, neid täna ei tehta, et need ikkagi lähevad eraldi. Ja mis on see potentsiaalide ühtlustus? Läks mul siis vannitus ka meelda. See on see lihtne väike traadikene, mis pannakse sinna armatuuri külge. Lõpuks ühendatakse kõik armatuurid oma vahel ära ja maandatakse. Et see on väga lihtne detail, mis võib nagu vahepeal ära unustada. Et see on ka oluline asi. Ja valguse osas, meie oleme lahendanud niimoodi, et on üldvalgus ja niimoodi kraanikoosi kohal on siis kohtvalgustus. Ehk siis abikaasa kurtis veel see nädal, et nagu väga pime on. Aga mõtlesin, et sellepärast ongi pime, et ma peigli valgustat ei ole veel pannud.
sest et noh, ikkagi ise ka peegli juurest, kui ta tabet ajada, siis sellest üldvalgusest ei piisa, et siis on vaja nagu kohtvalgustit juurde. Ja erinevate lülitite all juhtida on see nagu väga okei. Ja siin laes on meil leedid trafo peal 12 voldi peal töötab, nii noh, need väga ikkagi elektrit ei võta. Ja tegelikult, mis iganes vannituas, mis lahendust kasutada kõike muud taalist oluline on ventilatsioon. Kui seda ei ole, siis sealt saavad kõik need probleemid alguse. Projekteerimisnormide järgi peaks olema miinus 15 litrit sekundis ühe tushi tarbija kohta, siis see õhu väljavool. Hallitusseinad hakkavad arenema siis, kui sul on 70% ja rohkem õhu niiskust ja niiskust tahab alati kuhugi välja minna. Kui seda välja ei ventileeri, läheb ta sul tarindisse. Ja mina ütlen, et need ventilaatorid või tushilahendused, mis on lambiga töötavad, need ei toimi. Ja lihtsalt auk läbi vahelae, et see on nüüd loomulik ventilatsioon, see ka ei ole ventilatsioon. Miks on ventilatsioon oluline? Kui seda ei ole, siis on nii nagu minul. Ehk siis, kui tuleb teile meelde enne, mis oli alguse pilt, kui ma nüüd ära lammutasin, siis siin oli puitsein, mitte midagi jäänud alles, see kiviseinast jäänud ka mitte midagi alles. See siin on vahelagi ja see, mis te näete, siin on laastukatus. Nii et 4 aastat tagasi oktoobrikuus istusin ma meeter sügavamal augus ja vaatasin 8 meetri kõrgusele katuse harja, sest et tegelikult kõik see niiskus, mis oli siin varasemalt köögis ja selles tussiruumis, oli läinud sellesse piirdetarindisse. Kõik siseseinad, vahelagi ja välisseinad olid tegelikult põhimõtteliselt maha kandmiseks, noh, minu mõistes. No siin seinas ei olnud küll mitte midagi teha. Seal olid hiirepesad ja oli nii kui nii uut vaja. Ehk miks siis on oluline ventilatsiooni olemus? Panin eelmine kuu enda vannituppa ühe niiskuse mõõtja, mis mõõtis ka teisi parameetreid. Ja noh, mida nüüd see mõista? Käisid korra tuši jälle ära, 71%, 72%, jälle 70%. Noh, see oli niimoodi, et üks inimene käis tuši jälle ära. Minu jaoks on olulisem see, et tegelikult 5 tundi, 10 või 6 tundi läks aega, et loomuliku ventilatsiooniga see õhk läbi ventileerida. Ja minul on ühendatud ventilatsioon torustik uude korstnasse, kus on eraldi ventilatsiooni lõõr ja sealt peaks nagu toimima. Miks ühel päeval on 5 tundi ja teise päeval 10 tundi, kuigi 70% on põhimõtteliselt mõlemal olnud? Loomulik ventilatsioon töötab rõhkude ja temperatuuride erinevusel. Ja loomulikult sõltub ilmast, kui palju on tuult, kas tekib seda tõmmet. Kui on sul soe ilm, siis on ventilatsioon loomulik sul põhimõtteliselt null. Sealt ei tule seda tõmmet, sealt ei liigu seda õhku. Ehk siis see küsimus, miks loomulik ventilatsioon vahelakke ei ole tegelikult ventilatsioon. See on lihtsalt üks auk, kus pidi tuleb sul külma õhku pesuruumi tagasi. Ja ongi, et kõige lihtsam lahendus tegelikult on lokaalne sundventilaator. See näide siin. Maksab 100 eurot, töötab niiskus anduriga ja lülitab ennast välja siis, kui on õhuniiskus juba see, mis sul vaja on. Ehk siis alla 7% 60 juures. Tootlikkus on tal 115 kuubmeetrit tunnis, ehk siis 31 litrit sekundis. Tuletan meelde, vannituas oli vaja 15 litrit sekundis. Aga enamus aja me tegelikult vannituas ei käi ja kui lahendate lokaalselt selle asja ja ta ei teosta hoone olulist rekonstrueerimist ja telli kehti energiatõhusus miinimum nõuded, siis see peaks olema miinimum asi. Kui teil energiatõhusus miinimum nõuded, millele te peate vastama, siis on teil juba sundventilatsiooni küsimus ja lahendab see asi. Ja teine asi on see, et see pesuruum peaks olema püsivalt küttas. Ja nõustamisel selle aastal nägi mitmeid vannitubasid, mis tegelikult ei olnud küttas, et hoian elektrik kokku. Aga ainuüksi selle niiskuse sisaldamisega alandamiseks on see küte nagu oluline tegur. Plaatimine. Siin on näide, kuidas nüüd panna hüdroisolatsiooni, põrand, seinad. Mina ütlen, et tussiruumis tegelikult siin tuleks ka tõmmata 0,5 meetrit või rohkem, sest et tihti lugu tussiruumide puhul on see asi, et millegi pärast siia unustatakse silikooni panna või kelle töövõtt see nüüd on, kas nüüd torumis peaks selle panema või selle peaks nüüd paaler panema. No kogu aeg tuleb objektil käia näpuga järgi, et nüüd näed, pane sina nüüd see silikoon sinna. Sest kui sa seda vahet ära ei silikooni siia, siis vesi paneb pahinal kohe mööda seina jooksma. Kraanikausi puhul on see sama, põhimõtteliselt sama moodi, et märk koht 50 cm ühele poole, teisele poole. Jah.
Nii tegin ka mina, tõmbasin kõik üle, sest et kui sa ostad ühe suure potsiku hüdrot, siis väiksesse vannituppa kõikile ära, aga no vägem seda metsa alla ja prügimajale viima ja eraldi niiskuseket ei teinud. Tõmbasin kõik üle. Võibolla, ei mäleta. et ei ole nagu kohju panna, et muidu peaksid sa panema niiskust tõkke. Aga kui sa ventileerid selle kõik kõhu välja, vaatame siit, kukkus see graafik hommikul juba ära, siin on tegelikult tavalise ruumi nagu õhu niiskus jälle ülesse. Kui sul ei teki seda efekti, et kogu aeg on püsivalt niiskus ja vahepeal jõuab niiskus alaneda, siis tegelikult mõned palgi kasutamine muudaline on ka okei. Ja ei teki seda muret nii palju, et noh, nüüd peaks lahedama ära, sest tegelikult on täitsa tavaline nagu ruum. Ja plaatimise puhul on oluline see, et mina ütlen, et kasutan ühe tootjasüsteemi. Mina kasutasin Ceresiti, mulle meeldib ta kõige rohkem, sest et noh, tegelikult tal on hästi palju juhendmaterjali ja üllatust. Eesti mees ju ei loe kunagi juhendmaterjale või paigalusjuhendit. Aga paigalusjuhenditest, kui te võtate lahti internetist nende koduleheküljel, on täpne toote ohutus, deklaratsioon, paigalusjuhend, on kõik vastused olemas. Kuidas panna, mis järjekorras ja nii edasi. Ja kui nüüd mõelda, kas võtta Ceresit, Mira või Kiilto, siis mina ütlen, et kõigepealt valige välja huugitoon, mis teile meeldib ühe tootja oma ja selle tootjasüsteemi kasutage. Ja ehk siis kõikide nakked, aluskrundid, dispersioonid, vuugisegud, kõik ühe tootja omad, sest et üks tootja on viitsinud läbi mõelda kogu süsteemi ja osutada, et ma väga katsetada nagu ei tahaks. Nagu. Ja Ceresitil, Miral kui ka Kiiltol on vuugisegudega kokku minevad nii-öelda silikoonid, aga noh, kood on sama, aga tegelikult nad on ikkagi erineva tooni erinevasega, et soovitan enne võibolla katsetada. Ja kõikide plaatisegude ja vuugisegudega tuleb teada, et tegelikult sõltuvad keskkonnaklassist on ka vastavalt siis nagu ka materjal. Kõige lihtsam on see kuivkonstruktsioon, siin on odavam materjal, niisked ruumid, välitingimused on noh, eraldi süsteem ja aurusaunad, vannid, on juba kolmas keskkonnaklass ja noh, neid vuugisegusid ja muid materjale tavaehituspoest ei saa, neid peab nagu eraldi tellima juba. Ja ütleme niimoodi, et kui lugeda nende paigalusjuhendid, siis on väga, väga nagu selge, mida nagu teha. Ja pigem ma soovitan kasutada tumedamat vuugisegusest, et heledad toonid väga kiiresti määrduvad, noh, loomulikult peab hästi peal koristama, aga kui sul juba järgmisel päeval tundub, et noh, jälle on see vuuk nagu must, siis tume aitab natukene seda ühtlustada. Minu plaatimine kasutasin looduskive, loodusplaati ja selleks oli siis hele plaatimissegu ja paljuski selle heleda plaatimissegu pärast mina valisin ka Ceresiti süsteemi. Seda ühte seinakest, seda ühte ruutmeetrikest, mis te siin näete, plaatisin ma nädal aega, tundub nagu tõeline äpu. Aga tegelikult see mosaiik on siin kõik relakaga välja lõigatud ja paljuski selle puslarega kokkupanekust oli see põhiline aeg, et miks nii palju nagu aega läks. Ja põhjus on väga lihtne, sest et põhimahus plaat sai otsa, aga juppe oli. Aga kuidagi ma tahtsin ka selle osa ära lahendada, siis ma hakkasin puslet tegema. Ja plaatimist alustatakse teisest reast, ehk siis all siin on näha, et praegu need plaadid seisavad mul veel metallkarkassi peal. Ja kõige tänuväärsem leid minu jaoks on see kiilude süsteem. Ehk siis üks kott maksab mingi 10 eurot, aga tänu sellele ma sain soovitud sileda minna nii seintel kui ka põrandatel. Põrandatel samamoodi kasutanud täpselt sama kiilumissüsteemi ja ikka tugevad kaldad niimoodi trappi suunas. Et see siin on siis see tussinurga osa. Ja ülejäänd on selline puitimitatsiooniga puitpõrand. Mõni on küsinud, et kõlega sa panid puitpõrand enda rannituppa. Ei, see on plaat. Plaatide maailm täna on samalai kui tapeetide kõiki muutavalised. Meil on hästi palju print tooteid ja sa saad ükskõik, mis mustrit sa tahad. Mida küll niisketes ruumides ja üldkasutatavates ruumides tavasid jälgida, on plaadi nii-öelda libisemisklass. Ehk siis põrandale on soovituslikult EKR32.
Eks siis ta on vähe karedam, see ei kuku kohe pikali. No see plaat ei olnud päris R32, aga noh, oleme hakkama saanud. Ei ole veel pikali kukkunud. Ja viimistlusklassi osas siin on need puittalad. Need puittalad tegelikult neil on praktiline väärtus. Nad nende vahele montud kips ja omakorda niipidi karkass. Ja on lihtsalt ära õlitatud. Lagi on niisugust kindla kipsiga ja peale läks saviukumaja peenviimistluskrohv, mida saab kanda kipsile väga edukalt ja väga hästi. Ja see sigrimigri siin on lubis tukku ja mul oli soov, et ta läheks kokku selle plaaditud pinnaga ja siis me katsetasime, proovisime erinevaid toone ja noh, suht ligilähedase selle tulemuse saime. Ja lõpuks kaitsikihine siis soovitati nagu seepi kasutada. Ja lõpuks on see, et tõmmata selle stukku, lõpetad selle ära ja enne kasutamist tõmmata oliiviõli seebiga üle, et see annab nagu lisakaitsekihi ja teeb selle pinna nagu tugevamaks ja annab talle lisakindlust. Ongi roheline oliiviõli seep, selle nad isainsid mulle nagu kaasa, et seda et tavalist seepi nagu ikkagi lähe. Ja, lihtsalt kannad nagu peale. Ja sanitaartehnika puhul see WC-pott ei ole uus, see vann on ostatud 180 euro eest soovist ja ainuke asi, mille ma ostsin uued, oli lihtsalt segistid ja muud asjad. Ehk siis tegelikult vannitöö puhul, jah, sanitaartehnika võib maksta sul paar tuhat eurot, aga saab ka kasutatud. Ja meie lõptulemus on selline selle nädala alguses, et jah, liistud on ikka panemata, sest tahaks liistud osta kõik majal ühe korraga. Siis siit pildit ei ole nagu näha. Kraanikaussi ei ole paika pannud, sest et kööki meil ikka ei ole, 4 aastat oleme elanud juba kuidagi niimoodi. Eks siin saame siis kõik asjad ära lahendada, äkki nüüd lähima poole aasta jooksul saame sellest lahti. Ja noh, tussinurk ei ole ka nagu paika pannud. Siin juhtus väike nagu apsakas, ütleme võibolla enda laiskus, on see, et selle poole segisti kann on natukene nurga all ja ma ei saanud sinna segistit otse keerata. Jäi see millimeetrikene puudu. Tegelikult on selle segisti kannu kinnitamisel aluspind oli natuke ebaühtlane ja ta on väikse nurga all. 15 eurot maksab see lihtne raam, kus sa ei pea mõõtma mitte midagi, pane sinna raami peale lase kinni, on olemas, ei pea sellega jamama. Nüüd ma pean siin uuesti selle lahti võtma, panema siia uue plaadi tükki selle sirgeks ajama, siis ma saan oma tussinurga ka lõpuni välja ehitada. Et noh, tegijal ikka juhtub mõni möödaminek. Ja kui teile nüüd tuleb meelda see pilt, mis oli sellest nüüd imelikust tussist, siis see siin on raud, mis ladestub meil seinte peale, sanitaartehnika peale ja kõik muudaline. Ehk siis miks meil näo asja on kohe kasutatud sanitaartehnika, tulles tagasi selle juurde, kui kehva kvaliteediga meie vesi, siis ma teadsin, et noh, mul ei ole mõtet sinna kohe osta uusi asju. Nüüd järgmise aasta kevadel loodame saada siis omale uue puurkaevu ja veepuhastusseadmed ja alles siis ma võin mõelda, et ma võin osta mingi uue tehnika. Tegelikult tugeva keemiaga saab selle puhtaks. Melleroadil on siuke toote, mis võtab rauda, karedust ja neid asju ära. Lihtsalt kord kuus tuleb jälle nühkida ja läheb maha, aga ilmestamaks, milline see situatsioon on, siis ma nimelt ei võtnud seda nagu ära. Ja ega siin muud väga nagu möödele nagu minnud läinud, et siin on üks hästi õrn pragu, mis on seotud natukene selle juhtmega, ei saanud vist liiga palju seda võrku, aga muidu pragusid kuskil ei ole, kõik püsib ja see ongi meie lõptulemus. Väga kiirelt, väga palju infot, ega kõik ei jõua ära rääkida. Siin on tegelikult loetulu materjalidest, mida ma kasutasin, kui te need läbi loete, tekib see taustsüsteem paremini. Uponoori kanalisatsiooni paigaldus käsiraamat, kuidas kanalisatsioon, veedurustik, kõik, mira veetõkke, räägib detailselt, kuidas plaatimine, puugisikud, kõik asjad nagu teha. Ja loomulikult head raamatud. Ja oma blogis ma olen neid teemasid kategoriseerinud, kus on seda juttu veel rohkem ja veel rohkem pildimaterjali ja detailsemat käsitlust. Aga Elo saab nüüd öelda, et kas on mille aega küsimusteks või ei ole? On. Me jõuame nüüd küsimusi ka võtta.
Nii et palun, kes tahab küsida? Kõik on nii selge. Või vastu pidi, kõik on läks veel hullemaks. Ja siin on muidugi see asi, et kuna Tarmo ei lahku siit praegu mitte kuskile ja kui tekib küsimus, saab Tarmalt otse küsida. Ja tegelikult, kui siis olete jõudnud sinna maale, et kui teie maja peaks asuma kuskil ühesõnaga trajektuuril Ahja kuni Käsmu, Jätma enam Põlva maakonnas Ahja taga, aga minu igapäeva objektid täna on Lääne-Virumaa ja elu on mul hästi palju Ida-Virumaad suunanud, sest liikumist on ka. Nii et 2 tunni kaugusel ei ole nagu üldse nagu mure nagu käia. Jah, nii et läbi selle maamaja.eu on võimalik siis aga Tarmat ka endale koha peale kutsuda. Aga see on küll esmakordi juhus, et saal on nii vaid, et mitte keegi ei küsi, tagaliselt on ikka... Ja ma siiski küsin. Väga hea. Sul oli see vanituba siis keset maja, eks? Jah, tegin ühe maja. Kuidas see ventilatsioon puhuda sul siis puhub kokkuvõttes? Vanituba kohal ja nende... Olen korraks tagasi. Nende ruumide kohal siit jookseb üks toru. Ja need võtavad siit kokku ja siit on ülestulek, läheb vahelajast üles, läheb pööningule ja pööningus ma olen ühendanud siis korstnaga, millel on eraldi ventilatsiooni lõõr ja juhin sealt kanalist välja, sest ma ei tahtnud eraldi nagu kogujad katuses, et liikuks selle maja ilm ära. Aga see pööningu korus on sul praegu soojustamata ja külm? Jah, siit on ongi oluline märkus, et külmast soonis peavad ventilatsioonitorud olema isoleeritud. Noh, jah, need, mul on hea meelda, et ka katselapp on kogu aeg endal ka, toru oli läbi vahelae ja ei isoleerinud kohe ära, aga kui külmaks läks miinuskraadiks pööningule, siis hakkas tilkuma ja hakkas sealt ventilatsiooniaugust mul vette sisse tulema, siis ma vaatasin, et noh, ilusti tehtud lagi ja juba rikutud, hakkas seda kroffi ka nagu lõhkuma. Aga nii kui ma tõmmasin villa peale, oli mure kadunud, nii et tegelikult külmat soonis ventilatsioonitorud peavad kõik olema isoleeritud kondensi tekkimise pärast. Nii et kui sa kuulad ära Üllari loengu pööningute väljaehitamisest ja värkstoa ka läbi loeb kaanest kaanene, siis järgmine asja on võtta pööningu väljaehitamise ette. Mul on esimesel korrusel 164 ruutu köötavad pinda, kus tuulekoja verandaga 181 ruutu. Jah, ehitusregistrisse sai kirja, et 288 ruutu on kas teise korrusega. No kandeks, Marat, ma saan selle esimese korrusega hakkama. Praegu selle eest ja